Khulumkha khapni takhuk tei bukhuk song joto chini salsani analysis panda nai tongnai chini rangchakni mare kijing songno ang norok baksa haino hai tini ni salsani analysis panda o Bipul. Nangkukmani tini chini joto se belai kok kotor hinwi mano abo tini Tripura haste o obo hai je virus kwtal je chwng salai thanai salago chirik chirigwi salaimani, belai siyatroi sai nailaimani, siyatroi khwnalaimani je Omicron variant, variant hin imang ba chwng khunju khwnalaimani. Phiya mokol baithang, mokol mukthang chini tabuk haste o phai sok paikha chini hawano. Belai kirima singcha khabani takhuk tei bukhuk song o jorao abono kok kotor hinwi mano tini sak ham bedek hai khe ba sak nai bedek ni bwkhak twi saklai rijak ba notification update rijak tini ni salo nini haste o. Omono puila kwtal tini ni salo manjakmani corona ni je mang no twiwi Omicron variant. Khapni takhuk tei bukhuk song tabuk le hojang bai ja sidi, tabuk le kirita bai sidi. Phiya mungsa ereng ereng nwng chwng baniya rogo thango, phalnok rogo thango, hati rogo thango. Phiya ba chwng saktar laya, sak sak belai careless. Chwng mask jephuru chwng thubo, phiya baksa baksa mask no thubya hwnwi thopo hai wngjagwi nai, bono musuk thoba thurima hai hwnwi nai, thublaya tongo. Omo sorkar bo chwngno tamo khlai rikha, phiya kami amchai tongnai lukurok baksa baksa amo hai bo wngo. Je chwngno obo hai hapang rok tamo khlai khe chwngno mask mangno thubui toni sinai, mo bongni kaisa mask, mo bongni kaisa mo marks hinwi. Phiya khabani takhuk tei bukhuk song amo hai rok ta wansuk jadi, amo hai rok ta wnglai jadi. Tamni hwnba ba hapang jephuru nono kaham nainai, mungsa ta wngthung, mungsa ta obo hai bemar bai ta akarjak thung hinwi. Phiya tabuk phai sok paikha haste o tabuk le poito chanani nangkha khabani takhuk tei bukhuk song haste o khorok tei wngya phano 120 hai borok tini ni salo corona ni kwtal mang je Omicron variant ni positive manjak kha khabani takhuk tei bukhuk song joto se kwbang kuk manjak man khe nini West Tripura hangkoro no oro joto se kwbang kuk manjak mani West hangkoro wngya phano 76 borok tini ni salo Omicron variant ni positive manjak kha nini West hangkoro. Aboni yagulo nini Gomoti hangkoro manjak kha kwbang kuk. Oboni yagulo nini yang South Tripura bo nukjak kha 10 ba khorok dokchi borok hai manjak kha. Obo khabani takhuk tei bukhuk song belai no kirimani, kirima singcha tamni hwnba o Omicron ni je kwtal tabuk mang tini haste o joto se kwbang kuk variant manjakmani obono wngkha tini ni salo. Phiya chwng lai thangnai salogo chini haste o night curfew nugo. Nini horni, sarikni dam sini ba nini 7ta ni simi hwnkha hwnkhe horni, hor ayasak khumni 7ta jora rok rijago. Phiya tabuk kha obo hai se khapni takhuk tei bukhuk song tabuk hwnkha hwnkhe phainai salo haste hapang haino hai lockdown da nini night curfew do yapri naharno. Abono twiwi wana laijak sinai nungnai rok phiya phainai salo obo haino tini haino haino khwna salo 100 se kwbang kuk. Teni dino nini 200 hai khe jodi positive omo hai khe rate kwbang nukjak kha hwnkha hwnkhe nini haste o, haste hapang ni bwkhak twi naikoljak nini sak nai bedek hai khe doctor rok ni bwkhak twi sakalai rijaknani belai chances kwbang nini night curfew. Haini bagwi tabuk ni simino sotorko wngbai ja sidi chwng chini corona hinwi khwna kha kheno bwkha o kaisa tamo bahai wngo. Night curfew chini lockdown hwnkha kheno chwng bwkha o belai no kirima habwi thango. Haini bagwi khapni takhuk tei bukhuk song tabuk le hojang bai ja sidi. Mangpili nai ni gede kisa. Khabani takhuk tei bukhuk song joto saimano tinini salo hasteo obo haino kwtal mang nukjagwi phaimani, kwtal positive cases nukjagwi phaimani chini hasteo, Tripura hasteo tabuk puila phaimani o Omicron variant. Haini bagwi hojang bai ja sidi tabuk le, kirija bai sidi tabuk le, haya kele dosa khulainai kha khabani takhuk tei bukhuk song, haya kele bebakno teibo Tripura hasteo teibo kosom cha cha rw thwini mang obo hai wngwi thangnai. Lai thangnai salo puila 2020 o chini horo night curfew, lockdown rijakmani jorao, je jorao chini oro corona puila hapaio, a jorao lockdown wngma hai. Tabuk phainai salo chances kwbang tongo, tamni hinma ba tabuk hasteo haino hai corona ni kwtal mang phaimani nini Omicron variant haini bagwi hojang bai ja sidi khapni takhuk tei bukhuk song hai ang kle belai no belai belai sak nini sago bahar kaham kle tonglaimung tonglai glak khapni takhuk tei bukhuk song omono kitingwi tini joton se kwbang kuk manjakmani wngkha nini West Tripura hangkoro. Oboni joton se kwbang kuk salbrumno nini West Tripura hangkoro manjakugo, tamni hinma ba o West hangkoro hwnkha hwnkhlai borokni population kwbang tei gari gura obo hai kwbangma borok nini office habanok obo hai official kwbangma jekunu samung humung bo nini town hai oro rogo borok kwbang kuk tongo. Haini bagwino tinini hai salo positive cases bo kwbang nukjagwi tongo nini West Tripura hangkoro. Omono karon nini Gumoti hangkoro bo kwbang kukno manjakha, thaya khe yang South hangkoro bo manjakmani nukjakha, phiya West Tripura hwnkha hwnkhe 76, 120 positive manjakmani jaga nini West hangkoro hwnkha hwnkhe 76 hai borok tini positive manjakha, nini Gumoti hangkoro hai hwnkha hwnkhe nini five omo hai somethings manjakha, tei nini abo hai joto thaio bebak no khobwi tini Tripura hasteo wngya hinphano 120 borok positive manjakha. Haini bagwi khapani takhuk tei bukhuk song phainai salo belai kirimani singsa phainai salo omono kitingwi night curfew haino hai haste hapang kwrak naharwi mano. Haini bagwi nai tongni chwng baksa khapani takhuk tei bukhuk song norok saimano chini salsani analysis panda wngkha hwnkhe chwng saikukjak koktwmano twiwi, naikukjak koktwmano twiwi norokni bwskango chwng share trwi srai srai khlaiwi chwng naiwi sai manlaio chini o panda salsani analysis pandani bisingtwi khlai. Obono kitingwino tinini salo obo belai koktwma kotor tei koktwma kaham hinwi mano, tamni hinma ba nini lai thangnai salo je jwngjal, je biyal nanglai tongmani, nini Mizoram ni hai phainai, abo hai phatar haste ni phainai, nini Mizoram bo tongnai, Mizoram ni phataro phainai, chini Tripura haste o phaiwi tong phainai, je Kanchanpur Panisagar kwcharo tongwi tongnai, lai thangnai salo je Bru display, Bru display hinwi sinijagwi tongmani, chini Bru bosongni hai khe chini Riyang dophani takhuk rok bukhuk rok borokno tabuk haste hapang tei kendro hapang ni naikolmung bai haino hai borokno teibo kaham sep rwnani bagwi borokni sujug subida bebak bongni manthai soktaino rwnani bagwi kendro hapang tinini salo obo hai khe nangkukmani tinini salo 400 ni se kwbang rang mari sanction khlai rikha. Khabani takhuk tei bukhuk song belai koktwma kotor hinwi mano abo tinini salo belai no kaham sep hinwi mano, phiya lai thangnai salo khibijagwi tonijakmani nini Bru display hai khe ba nini Riyang dopha nini Bru refugees rokno, phiya tinini salo obono kitingwi hasteni montri okra Biplab Kumar Debni twi dulmung bai tei bini saktarmung bai tinini salo abo hai khe yapiri naharjak hai belai no koktwma kaham hinwi mano o koktwma rok khwnaui. Tamni hinma phiya oro kwbangma politicians omono kwrwngwi sanai obo hai politics no kali rinai. Abo kok ya khabani takhuk tei bukhuk no phiya kok khe abo si kok khe khabani takhuk tei bukhuk song tinini salo obono tini koktwma kotor hinwi mano. Tinini salo 400 ni sai kwbang kuk tini 4000 crore ni sai kwbang tinini salo manjakha 456 crore nini tinini salo kendro hapang bai sanction khlaijak khabani takhuk tei bukhuk song. Obo belai koktwma kaham hinwi mano nini Bru display je chwng borokni sinijagwi tongmani Bru display hinwi chini Riyang dophani takhuk tei bukhuk songno belai koktwma kaham. Kendro hapang bai tikoljak tei obono kitingwi tini hasteni montri okra tei nini kwbangma naikolnai tei obo hai nini o party o tongnai borok rok bo belai belai hambai yapharmani tei khatungjakmani bo yapharmani tweet khlaiwi Facebook ni bisingtwi khlaiwi social media ni bisingtwi khlai saklaimani ba borokno kha kaham yapharmani bo nukjago khabani takhuk tei bukhuk song. Saimano norok Panisagar bai nini Mizoram ni a phainai kwcharo tongwi tongnai nini Kanchanpur hai, Kanchanpur bwkhaste ni bisingo je Lalchora o tongwi tongnai nini Bru bosongni takhuk rok bukhuk rok borokno tinini salo kendro hapang wngsukya hinphano 456 crore ni se kwbang nini rang mari sanction khlai rijakha. To, wansugwi mano o rang mari borokni bagwi je lam hamya, twi nwng maya, obo hai nok manya, obo hai kwbang kuk je borokni jwngjal biyal nangwi tongmani, a biyal rokno swkaknani bagwino tinini salo o haste haphang bai kendro haphangni yapri naharmungo tini, yapri naharmungo borokno tini aro khichonjakha. Tei chwng sai mano chini bisi bisi romwi chwng je 70 bosor se je chwng deprive hinwi tongmani, a 70 bosoro je lam hamya, twi hamya, a thai rogo tinini salo nini central haphang bai nini haste haphangni twidulumai kwbangma thai rogo nini PMAJY omo hai rok kwbangma samung bwtang naharjak tongo, nini lam swnamnani thangwi tongo, tei obo haino twiwi yapharmani bo nukjagwi tongo khapni takhuk tei bukhuk song. Tei omono kitingwino nini haste haphangni tei haste haphangni montri okra Biplab Kumar Deb tei bini official team rok tei bini yakchu tongnai rok borok jotono no thumsa khlainai tinini salo o Central Minister Nitin Gadkari no hambai yapharmani bo nukjago khapni takhuk tei bukhuk song. Kendro haphangni montri Nitin Gadkari bo wngkha nini obo hai sorok poribohon rokni no twiwi, obono twiwi tini bo hambai yapharkha. A project hai khe bo ok rangmari no tinini salo Bharat Mala, Bharat Mata no obono rwgwi Bharat Mala no ni, Bharat Mala ni project no khichonjakha a rangmari khapni takhuk tei bukhuk song. A rangmari tini Bharat Mala ni mungwi sanction khlaijakha. A Bharat Mala o tabuk hasteni a amchaio tongnai Kanchanpur bai nini Kalasora a thaio kitingwi a thaio tongnai lukurokni bagwi tabuk borokno lam kaham manai borok, nini twi kaham manai, nini abo hai rwngnok rok abo hai specially nangkuk naijakmani ba mokol kaichomjakmani hingka hingka hingke nini a lamo bisik sep yapharjakha khapni takhuk tei bukhuk song. Au norok saimano hasteni montri okra Biplab Kumar Deb jephru 2018 bisi o election ni bagwi hai khe ba chongmari ni bagwi kok pirmani phru kok rwmani tongo je haste no hira model hai khe ba kaisa model state swnamnai hinwi, omono kitingwi no tinini salo nini Agartala simiya smart city nini kami kami amchai rogo je model village hinwi sinimung riwi samung bwtang tangri ri tongmani, abo haino yapri naharino tini hira je hira jug hinwi hinmani, a hira rokno tabuk samung bwtang yapri o naharjagwi kaichomjagwi tong khapni takhuk tei bukhuk song. Tinini salo abo belai koktwma kaham hinwi mano, tamni hinma ba nini lai thangnai salogo Bru bosongni takhuk tei bukhuk songno saktar jaya pitar jaya khai tonijakmani tini borokni bagwino sep kwbang bo phainai. Tinini salo borokno sep wngya hinphano 456 crore 88 point amswk rok hai nini crore ni rang tini sanction khlai rijakha Bharat Mala ni mungwi a project ni ba o scheme ni mungwi khapni takhuk tei bukhuk song. Aro borokno special sep manai borok nini lam, je chwng lam kami kami amchai bisingo lam wngya wngwi tongmani chwng nugo, norok bo nugo khapni takhuk tei bukhuk song, norok nugo obo hai kami amchai bisingo langa twiwi ba nini obo hai nukhungo khoroksa khoroksa mungsa mungsa sak hamya wngkha hwnkhe bohok dukhai ba obo hai nukhungni hamjwk ba nukhungni bihik obo hai rokno tubuwi jephru hospital rogo sak naina rok tubuna phuru wngkha hwnkhe waying rogo bal tulaimani, kande rogo bal tumani nukjago. Phiya abono kitingwi aphuru rogo lama hamya, lam hamya phiya tabuk o jora o je haphangni na twidulmung bai tang naharjaknai aha abo hai sep rok. Haini bagwi belai koktwma kaham tinini salo nini hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tai bini gana gini tongnai joto nangkuknai adong rok, naikol phang rok jotono tini kendro haphangni montri Nitin Gadkari no hambai yapharmano bo nukjago social media ni bisingtwi, nini tweet ni bisingtwi, nini kwbangma Facebook rokni bisingtwi khapnai takhuk tei bukhuk song. Belai koktwma kaham hinwi mano tinini salo a mang rokno nugwi, a koktwma rokno khwnawi tei phainai salo bo bomo hai bomo hai yapri naharno haste haphang teibo hamkraini bagwi je chwng tabuk je rutugwi tongmani je nangkukmani, lai thangnai salo bo, bwskangni salo nini Tripura hasteni je assembly hai khe ba nini assembly kok chapnago, nini budget season ni wngnani thangwi tongo, abono kitingwi haste haphangni bwkhak tei saklaijak. Jodi no norok norokni bektigoto opinion ba norokni sak sakni muchungmani saharnani muchung kha hwnkhe norok official page rogo bo rijak tongo, norok aro norok saharmano sak sakni opinion, norok bomo hai khe yapri naharnai bwskangni salo bo bomo hai rok teibo yapri kaichomjana nangkho. Bomo hai khe norok yapri kaichom kha hwnkhe chini phainai salo teibo kaham wngno. Obono naiwi no lai thangnai salo bo abo hai page rok khulukjakha ba abo hai website rok khulukjakha khapnai takhuk tei bukhuk song. Tei chwng obono tini chini salchani analysis pandani bisingtwi khlai chwng nangkukmani saikukjak koktwmano tubui norokni bwskang phaio khapnai takhuk tei bukhuk song. Tini bo obo belai koktwma kotor hinwi mano, tei kisa hwnkha hwnkhe chini je hasteo tini corona ni kwtal mang Omicron variant bariwi phaimani tei positive case nukjakmani chini hasteo. Khapnai takhuk tei bukhuk song, belai kirima singcha tei belai akarjak o jorao khapnai takhuk tei bukhuk song. Belai kirima singcha tei obo jorao je chwng sak sak je twi kutung rok chwng obo hai doctor rok bai je chwng tei communication wngya wngwi tongmani nainai, aboni bagwi tabukni jorao o Omicron kwtal variant nukjago. Phiya abo simiya khapani takhuk tei bukhuk song, nwng Tripura hasteni jekunu phatar hasteo thana hwnklai nwngno test khlaijago, nwng railway twi thangthung, hai khe ba malkhung kolok twi eba nini birkhung twi thangthung, nwng birkhung bathama gate nwng test khlaijak khapani takhuk tei bukhuk song. Haini bagwi tabuk hasteo nwng kwtal phatar hasteni phai tongkha hwnkhe phiya nwng test khlaijaknai no. Eba khe ba nini lai thangnai 24 hours ni nini corona ni test report ba nini obo hai ma phunuknai khapani takhuk tei bukhuk song, obo hai khlai no nono rohorjaknai. Saimano norok chini salsani analysis pandao nokni bwskango chwng obo hai khlaino nangkukmani saikukjak koktwmano tubui nokni bwskango phaio, tei chwng abo hai kheno chwngno logi rwi tongnai, tei chwngno puilani simi paithak jora logi riwi tongnairokno belai belai hambai ma yapharo, chwngno aswk chubachu riwi nai tongmani tei kha phurjakmani riwi tongmani bagwi. Teibo phainai salo chwng oboni se teibo koktwma kotorno tubui tei omo hai nangkukmani koktwmano tubui kwbang kuk khlai nokni bwskango phainai. Haini bagwi khapani takhuk tei bukhuk chini kok khorangni salsani analysis pandao tei chwngno chubawi tongnai chini kok khorangni team no khapani takhuk tei bukhuk song. Tini ni panda oro mwthakjak sinai, haini bagwi chwngno baksa choyawi tongdi chini kok khorango. Jotono no belai belai hambai tei jotono no horkam khulumkha.